Quò èra un jorn de nhòla anent pavir a Depas. Le Julot, bi le Jauselot e le Jolèl venguèton quèrre le grand Piarre. Tenion una gròssa lèbre que podion pas vir, volion la sarrar de près. Quand siguèton arribats au viòt, lo chin menavon. Mas d'aqueu moment, lo barràs se trobèron d'acier. E d'autri de dire: «Be, veiquí lo gendarmi!» E ceux de dire: «Là, ventre d'encara, pas lo genet, teniá gis de permís!» Talament qu'èra lançat, veguèt pas la vèia que gardava sa chabra sus un tèrme. La sautèt pè juènh. Mas la manhòuda aguèt talament paur que la se plantèt, e l'autre deviá de pus gents que n'auriá perdut l'uiquiá, que se cresiá lo mèrli darrièr se. N'es se massar dins la foguèira davant se ricondre dins la maison de li Galeta. Li faguèton chanjar de bagatge e ricondèton la petarda. E quò èra davant mèja que se rentrèt chez se, tot virat de travèrs. Mas l'autri peitava la neu per le venir quèrre. Volion faire una genta golada. Li dissèton que l'èra rapada, quela lèbre, que l'èra en tren de cuèire, e una gròssa. Se laissèt amenar. Repaièton bien. Quand quò siguèt chabat, li sortiguèton la teta d'un chat sobre la taula. Que ne'n passèt per tota la color quand veguèt quò. André Brugière, 15 ans, Parlar de Coteau, Julian Thiers. Que tèxte fuguèt presentat au Concours Chambon en 1974. Triem punt.